joto borok rokno, Kaitor bai swnamjak borok rokno Jisu Khristoni mung bai lamsogo, ani khapang hamjakma bo yaphar. Ang Khristo Jisuni borok wngwi, Kaitorni borok wngwi norokni thani bo Kaitorni kok sana bagwi belai khatungo. Kaitorni kok kwthang, Kaitorni kok khe borok rokno mwthango. Kaitorni kok bai se borok rok mwthangjago. Bono chwng tini o Kaitorni kok bai se borok rok mwthangjago, swnamjago. Kaitor se borok rokno swnamo, swnamang tongnai teibo kaham khe swnanai. O kokno no tini o chwng yachak lainai. Pari chwng Bible philwi nalaibano, Isaiah 45, Isaiah 45, Isaiah 45 verse 7 ni kokno ang riksagwi rwgranai. Isaiah 45 verse 7 ni kok. আমি আলোর সৃষ্টিকর্তা, সৃষ্টিকর্তা অন্ধকারেরও। আমি শান্তি সৃষ্টি করি, আমি সংকটসমূহ তৈরি করি। আমি প্রভু, আমি এই সব কিছু করি। I have formed the light and create darkness. I make peace and create evil, and I, the Lord, do all these things. Ang haino hai pori phibana. I form the light and create darkness. I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Ang haino hai Bangla bai pori phibana. আমি আলোর সৃষ্টিকর্তা, সৃষ্টিকর্তা অন্ধকারেরও। আমি শান্তি সৃষ্টি করি, আমি সংকটসমূহ তৈরি করি, আমি প্রভু, আমি এই সব কিছু করি। Kaitor baithang se bebakno swnamnaisa. Bo se khakchangma no bo tobo-o. Bo se bebak manwi rokno bo swnamo. Naidi, Kaitor baithang se bebakno swnamo hwnwi borok rokno sakhlai. Borok rok bono yachak laha hwnkhe khatungjago, Kaitor se swnamnaisa hwnwi. Pari verse 5 no, verse 5 no haino hai pori lai phinai, Kaitorni kokno ba chwng khna lai bana. I am the Lord, there is no other, there is no God beside me. I will guide you, though you have not known me. Belai khnathokma kok. I am the Lord, and there is no other, there is no God beside me. I will guide you, though you do not know me. Ang Bangla bai bo pore phibana. আমি প্রভু, আমি একমাত্র ঈশ্বর, আর কোনো ঈশ্বর নেই। আমি তোমাকে কাপড় পরাবো, কিন্তু এখনো তুমি আমাকে জানতে পারলে না। Haini hai. আমি প্রভু, আমি একমাত্র ঈশ্বর, আমার আর কোনো ঈশ্বর নেই। আমি তোমাকে কাপড় পরাবো, কিন্তু এখনো তুমি আমাকে জানতে পারলে না। Borok rok omo hai khe tongo. Soi Ishwar no, soi Kaitor no charwi tongnai, khakchangma rwi tongnai, kamung chumung rwi tongnai no tabuk bo siniya kho tong kho. Chwng kaham khe sinigwi hwnwi kha kagwno, phiyaba chwng sinimani bomotwi khe sini tabok chwng tesa sukrubui si nalaibano. Ang haino hai pori phibano, ang haino hai pori phibano. Isaiah 45 verse 11, 12, 13. Thus says the Lord, the Holy One of Israel, and his Maker, ask of me things to come concerning my son and concerning the work of my hand, and you command me. I have made the earth and create man on it. I, my hand stretched out the heavens and all the host I have commanded. I have raised him up in righteousness, and I will direct all his way, and he shall build my city, let my exile go free, no for price, no reward, says the Lord of hosts. Ang Bangla bai pori phibano. প্রভু ঈশ্বর ইসরায়েল পবিত্রতম, তিনি ইসরায়েলের সৃষ্টিকর্তা, তিনি বললেন, তোমরা কি আমাকে আমার সন্তানদের কথা জিজ্ঞাসা করো, অথবা আমি নিজে হাতে যা তৈরি করেছি তা নিয়ে কি করতে হবে তা তোমরা আমায় আদেশ দিচ্ছে? Verse 12, তাই দেখো, আমি পৃথিবীকে বানিয়েছি, পৃথিবীর বাসিন্দা সব মানুষের সৃষ্টিকারী আমি। নিজের হাত দিয়ে আকাশ বানিয়েছি এবং আমি আকাশের সমস্ত সৈন্যসমূহকে আদেশ করি। Kaitor kaham. Belai khe haini hai silaibano. Kaitor bororok bai sijakna muchugo. Kaitor bororok bai sinijakna muchugwi se o kokno sai tongo. Borokrok bono swnamnaisano se siniliya khe, boni swnamjak manwino se swnamnaini slai borom khlai kubui ayang ayang kiting laiwi tongo. Boni bagwino swnamnaisa sinijakna muchugwi kha ui ui khe o kokno sai tongo, aphari kha nanglaiwano. Naidi, bo hai hwnwi sago, "O hano ani yak bai si swnao, borokrokno bo ani yak bai si swnao, ani yak bai swnamjakrok, ani yak bai swnamjakrok, borokno ang adesh bo rwo, ang borokno kwthar khlaio, ani muchukma lamao himrogo, kok sarogo, borokno town bondor kaham khe swnarogo, mwchang rwi tongrogo, naithok rogwi chajaknai, nungjaknai, kajaknai, chumjaknai, bebak naithok rogwi tongnai ang mangsi," hai hwnwi sa. Borokrok khlaimani le, borokrokni khlaijak le abo kwsi kwrwi ang mangsi khlaio, phiyaba borokrok mangsi gosegwi tongo. Tabo ang oro khnai tongnai takhuk bukhukrokno o kok sana muchugo. Tini o swnamnaisano sininai borok, swnamnaisano khatungnai borok, swnamnaisani kok samanino kha nangwi, boni swnamjakno ang, bo mangno charogwi nungrogwi kharogwi tongo, bebak ha bai nokhano naikolwi tongnai, obo se ano ba swnam le, omo se ano ba naikolwi tong le, hai hwnwi kha phurnai borokni thani o khe Kaitor teibo kha nangjago, boni bwkhago teibo ganda wngo, bono twiwi bo besto wngo, ashirbad khlaio. Haini bagwino ang tini o swkango no norokno muito khlaina muchugo, swnamnaisano borom khlailaiwano, swnamnaisano yachagwi nalaigragano, swnamnaisano khatunglaiano.